So, ers lockdown, dwi wedi cychwyn darllen eto. Dwi wastad yn ffeindio bod darllen yn rhywbeth dwi'n hoffi wneud, ond gyda gweithio a gwirfoddoli a stwff, dwi byth yn cael amser i actually eistedd lawr gyda llyfr a just flotio trwyddo fe. Felly dwi wedi cychwyn darllen series Harry Potter. Ond fi'n darllen hwnna trwy'r amser pan o fi'n bach, ond just rhywbeth dwi byth yn cael amser i wneud. Ond ie, mae'n neis i ymlacio a just mynd i byd arall bach am neis. Mae'n swnio fel syniad ffantastig, actually. Ti wedi gwneud yn syth, jyst yn dweud Harry Potter, ti'n gwneud fi teimlo nostalgic. O'n i'n byth darllen nhw. O'n i'n mor dda. O'n i'n eitha gwahanol i'r ffilms, ie? Ie, mae llyfrau cymaint yn well na'r ffilms. Nice. Llyfrau bendant yn dda. Mae'n hir iawn ond dda. Morgan, beth ti wedi bod yn neud diweddar? Fi wedi bod yn setio fyny trampolin i'r plant. Achos mae gyda nhw gormod o egni. A mae rhaid cael rhyw lle i just cael gwared o'r egni na. A tiod, ti ddim wedi clywed nhw unwaith heddiw yn y cyfarfod. Felly mae fe'n gweithio. A hefyd mae rhywbeth arall nes i brynu hot tub. So, rhwng y dou peth yna, fi'n gobeithiol os ni'n mynd am 6 wythnos arall. Sorted. Mae fi 2 ffordd i ddianc, i ymlacio a joio. I fi'n clywed yw party at Tŷ Morgan ar ôl y lockdown. Fi ddim ond lle i bedwar sydd yn y hot tub. So, Mae'n gallu chi, ar ôl y coronavirus, gewch chi gyd dod, dim problem o gwbl. Wel, digwydd bod, dwi'n gos na chi weld fi'n sleifio i ffwrdd yn ystod y cyfarfod gyna, ond oedd rhywun wedi dod draw a beic i fi. Mae rugby coach fi yn trwsio beics a falle, ac oedd y hen feic yn ei shed, a mae wedi social distancing, oedd yn iawn nath adlo, oedd wedi mopio fo lawr i fi o pob dim. So, nes i pigo fyny beic, oherwydd dwi wedi cael bach o llambol o just mynd i'r parc ac yn ôl hefo fy mab yn ei traic. A dwi'n rili'n cael lot o cyfle i wneud ymarfer corff fy hun, so dwi'n gobeithio byddai'n cael y cyfle rwan i fi just yn y ben bore, tra bod o'n yn cysgu neu tra mae'n cael nap yn y prawn, bod fi'n gallu mynd just o gwmpas i wneud bach mwyaf. Ach, mae'n cadw'n heini, dyna ddim yn newyddion dros yr wythnos, ond dyma'r newyddion heddiw, hot off the press, newydd cyrraedd. Wel, dau beth, fel, so'n amlwg fi ddim yn gallu mynd i'r gampfa mor aml nawr, so fi wedi dechrau rhedeg eto mwy a wneud y peth ras 1, 2, 3 a popeth, so mae'n gret. Mae'n neis pan fi'n mynd o gwmpas y parc ceio, fi'n bwmpo mewn i lot o bobl Cymraeg, so eich cael sgyrsiau. Esgus rhy fi'n achos fi'n gallu dal anadl fi, sy'n gret, a wedyn prif da yw ti'n amlwg siarad pobl a rhan y iechyd meddwl, ti'n gweld pobl yn y real world a ti'n meddwl, yes, fi'n gallu siarad. Fi wedi bod darllen llyfr newydd, Gareth Thomas fi. So, da fi llwyth o llyfrau i fynd trwyddo yn ystod y cyfnod ma. So, mae da fi hwn, mae da fi un Warren Gatland, mae da fi'n Chris Jericho, sef wrestler, a fi'n gobeithio mynd trwyddo nhw cyn i hwn orffen, neu byddai'n gorfod darllen nhw nôl yn y gwaith pan fi'n mewn traffic jam fel. Pan fi'n stuck rhywle, fi ddim yn gallu mynd rhywle. Gyrru ar y ffordd i gwaith i ti? Ie, dim yn traffic jam. Pan fi wedi parco lan fi fod dweud. Pan fi wedi parco lan rhywle, fi gallu neud e. Nice. So na hanes fi. Oh, lovely. O, fi wedi bod yn neud tipyn bach o yoga. Oedd hi'n neud e pryd o'n i yn Australia, ond rhaid i cyfadde, fi wedi neud dim ers fi dychwelyd, sef bron 3 mlwyddyn yn ôl nawr. So fi jyst i dechrau wneud hwnna ar un peth, a dyna Josh fi wedi bod yn darllen eitha lot.